Ya, kembali lagi bersama saya Mail dan di kesempatan kali ini kita akan melanjutkan anime reaction dari anime Kusuria no Hitorigoto season kedua. Yang dimana di episode sebelumnya kita udah melihat sih mau yang memecahkan bukan mister sih, rintangan gitu dari si kuil pilihan, dimana rintangannya itu terkait dengan keadaan seseorang yang mengalami buta warna gitu kan, dimana dia harus memilih beberapa pintu-pintu khusus yang hanya bisa dilihat biasanya sama orang-orang yang buta warna. Dan seperti yang kita lihat kemarin, si Momo berhasil memecahkan masalahnya dengan menemukan motifnya terlebih dahulu. Lalu sampai di bagian akhir dimana di akhir rintangannya itu kayak semacam pelataran gitu, yang dimana kalau di legendanya dikatakan kalau penerus dari si kerajaannya itu adalah si kaisar dan juga si seorang wanita yang ngebantu dia buat ngelewatin si maze atau rintangan yang ada di dalam kuil itu. Dan seperti yang kita lihat mau berhasil, dan karena itu juga si kaisar kayak bercanda gitu kan, apakah aku angkat gitu jadi kaisar. Itu sebenarnya agak lucu ya, tapi menarik juga gitu kalau terjadi. Dan ya, untuk episode kali ini kasus apa lagi nih yang bakal dilihatkan ke kita gitu, dan apakah Mau berhasil memecahkan kasus itu. Nah, kalau misalnya teman-teman pengen lihat yang versi uncut atau tidak potong-potong dan juga tidak ada filternya, bisa langsung aja gabung ke Patreon hanya dengan $1 saja ya. Aku patok $1 sih untuk saat ini. Dan itu cuma seharga hitunglah satu mie ayam gitulah. $1 doang. Dan kalau misalnya teman-teman tertarik dengan video seperti ini, silahkan like juga videonya ya. Dan oke lah teman-teman, tanpa berlama-lama di opening, langsung aja kita menuju ke episode reactionnya. Let's go. Misteri apa lagi nih? Baru juga dimulai pak, kayak episode kemarin nih. Di awal langsung dikasih misteri, cok. Oh, kamar baru nih. Kayak happy tuh. Hah? Menyesal. Oh, yang pas dia takutin si ini. 大丈夫ですか？じゃないわよ。そんなものばかり集めて信じられない。そのうち本屋様に部屋を追い出されて物置小屋に移されちゃうわよ。 Kayaknya dia mau. Kayaknya dia mau tuh. 物置小屋なら今の部屋より広いし、夜中に音を立てても。 Nggak ada bakal yang ini ya. Boleh juga. そうと決まれば急ぎましょう。打診しないと。Oh, karena itu ya. Makanya dipindahin ke gudang. Tapi happy sih mau dipindahin ke gudang itu. Jadi mahakaryanya gitu kan. しっかり反省なさい。ありがとうござい Ini ます。 kan. ここに薬草を干して、ここで跳躍をして、ここはあれで、あれはこれで。 Malah happy cok dia dipindahin ke sini. だから言ったじゃないですか。意味ないって。本にゃん様に告げ口するなんてさすがにひどいんじゃない？私じゃない。 Bukan dia tapi si mau yang mau sendiri cok. 発信したのよ。ねえママを。はい。何かと都合が良かった。 Padahal sangat cocok. Mau berarti gak dikasih tuh. マオマオ、もう虫を集めるのはやめてよね。私が集めているのは Ekor トカゲの kadal, 尻尾ですよ。 oke. インファ様が倒れて以来集めていません。本当に？でも変な女官が笑いながら虫を捕まえているって噂になってるわよ。そんなことはしていません。 Oh, atau si temennya ini ya. 確かに仕事で顔を集めてたけど。 Temennya si siapa sih namanya? Shaolan. Siapa sih namanya? Ah itu. Siapa sih namanya? Aku lupa ya. これは由々しき事態である。 Siswi ya. Siswi. そう、シスイ。最近見かけた？ Dia suka tiba-tiba menghilang. Apakah dia menyimpan sebuah misteri juga? 誰かシスイがどこにいるか知らない？見たような、見てないような。どこにいたの？教えてよ。Anu? Apa? ああ、キ好きの次女だから Oke, 警 dia 戒している khawatir. のか。 Oke. Waspada gitu ya. シャオランのように誰にでも分け隔てなく接する子の方が珍しいんだよな。何か釣れるものは。 Apa tuh? これはapa tuh? 詳しいお話次第ではこれを差し上げるんですけ Oh, ど。 oke. Alaba. Mau dijual anjir kainnya. 想像にお任せします。 Serahkan pada imajinasi お kalian. 話を聞かせていただけますか？聞いた話だと北の雑木林によくいるそうだけど、 Semak-semak utara. 確か前にもこの辺であったな。お気に入 Yang り pas の場 nangkap 所なん kucing だ ya? ろうか。
Oh, yang bukan warna putih ya? 小さい頃はよく妓女たちとおしろい花の種を取りに行ったんだよな。中の粉をおしろいとして使うためじゃなくて、 Tapi 堕胎剤を作 pil るために。 aborsi. Yang dia bilang di beberapa episode yang lalu ya. シンは当初、香をつけていなかった。 リファヒにとって変わる妃になろうとしていたシンが、流産の危険性がある香を避けるのはおかしくない。そんなシンが、香をつけてまで堕胎剤を作ろうとした。それはおそらく、何も玉葉様だけが皇帝の寵愛を受けているわけではない。リファ様が妊娠している可能性も十分にある。あの一見の違和感は、それだけじゃない。下女たちの作る堕胎剤には、おしろい花の他に、Oh itu juga bisa, kayaknya aku tahu deh satu itu. ホウセンカや芍薬、水銀などを使う。水銀はともかく、他は高級内でも手に入るものだ。kayak banyak yang tersebar gitu ya. あるのに、シンは堕胎剤の材料をキャラバンが持ち込んだもので揃えていた。つまり、薬の知識のないシンに毒の作り方を教えた人間がいる。Harusnya ada sih. Soalnya kalau dia belajar sendiri, dia otomatis ambil barang-barang yang dari sekitarannya dia kan, bukan dari sesuatu yang dari luar gitu. Lah. Halo? Ini dia orangnya. Oh, jangkrik. Itu di atas. Ditangkap juga ini mah. Halo? Hancur. どいてくれると嬉しいんだけど。その虫を捕まえようとしたの？相当虫が好きなんだな。Iya, kelihatan sih. この虫は東方の島国に生息している虫で、羽も混ぜて音を鳴らすんだよ。多分交易品の中にあったやつが逃げたんだろうね。きっと前に捕まえたガみたいにここにしか自生していないと思うよ。ちょっと色がゴキブリに似てるけど、違う生き物だから大丈夫だよ。それでね。Tenang. Oh, apa tuh? Pameran kah? 何の音だ? Atau apa nih? Oh, ini nih yang di awal nih. あれは確か皇太后様。昨年の園遊会で見かけたけど、本当に若いな。 Ibu Suri berarti istrinya 主上の母親とは思えない。 Oh, ibunya kaisar. なんで隠れるの？マオマオこそ。まあ、条件反射というか。 Refleks. 診療所に行くのかな。 Kali 旅 ini 館たちがやってる非公式の診 klik 療所 tidak なんだけ resmi yang ど、 dikelola wanita それは istana. 知ってる。皇太后様が作ったんだって。 Oh, 皇太后様が。 I see. 女帝の権力が強い時代だったから、公には作れなかったらしいけど、優しい方なんだよね、皇太后様は。それに、宦官や奴隷の制度が禁止になったのも、皇太后様の口添えがあった。 Karena dari Ibu Surinya ya, I see. 人道的な面を思えば、奴隷廃止はいいことだろう。ユーバのように扱われる奴隷はともかく、妓女のように自分の身を担保に借金をする場合、雇用に近い合法として扱われる。傍から見れば、妓女も奴隷に見えないこともない。ババアも廃止が決まった時はヒヤヒヤしたって言ってたな。表向きは廃止された奴隷制度だが、名前を変えて今も存在しているのは周知の事実だ。 Bentuknya malah ke bentuk yang lainnya. 私そろそろ帰らないと。アウマーもあんまり道草食ってると怒られるんじゃない？いや、そうなんだけど、皇太后様が診療所に向かっているのは、先日の水晶宮の一件と何か関係があるのだろうか。皇太后様が乗り出すなら、高級の医療体制に改革が起こるかもしれない。 Dan Momo harusnya tertarik sama hal itu. 聞きたいが。 Iya, tapi やっぱ帰る。 kembali aja deh. 最近怒らせてばかりだからな。甘いわよ。はい、そこ。 Memang dia ini cowok. Memang dia detailing orangnya. 誇り一つ残さないでね。 Oh, ada yang datang. Siapa nih? Oh, Ibu Surinya. Oh, oke. 久しぶりです。アンシ様。皇太后様だった。 Ibu Surinya yang datang. 体に変わりはなくて、お気遣いありがとうございます。皇太后様は玉葉様の妊娠をご存知なのか。Ya. それだけ信頼されてるってことか。嫁姑というよりは少し年の離れた友人の Teman よ yang うな usianya 雰囲 tak 気 jauh だな。 berbeda. あなた、 Oh, oh, ya. 確か人種の元より手配された次女よ Oke. ね。はい、そうですが、なぜ知ってる？ Karena 水 tertarik 蓮から juga. 聞いたの。
Oke. しごきがいのある子が高級に戻ったって。 Ah. 睡蓮は昔私の次女をしていたのよ。なるほど。 Oh, si nenek あ itu の ya, 黒 ya, い次 ya, 女と ya, 交 ya, 代 ya, 網は ya. 窮地の中だ Oke. ったのか。 Kenapa tuh? Kode apa tuh? アンシ様、申し訳ありませんが、リンリンが疲れたようなので、 Aha. 寝かしつけてきてもよろ Oh, しいでしょう kode か。 buat si ibu Iya, surinya iya. ngomong sama mau kayaknya tuh. Ternyata ibu surinya pun tertarik sama mau. そこにおかけなさい。 Oke, kasus apa lagi ini? あなた、いろいろな問題ごとを解決しているそうね。 Ya. 私は自分が持っている知識の中で状況に当てはまるものを提示しているだけです。 Ya, tapi dengan pengetahuannya itu banyak yang selesai, coy. 否定的に聞こえただろうか。前もって言っておかないと落ち着かないし、 Mhm. それが心情だから仕方ない。それでもいいわ。 Oh, nggak masalah katanya. わかる範囲でいいの。 Cukup hal yang kau mengerti aja. 調べてもらいたいのよ。 Dikasih tugas tuh. 私は、 Apa tuh? 先の帝に呪いをかけたのかしら。 Mengutuk. Hah? Maksudnya? Mengutuk? Dia kayak ngasih, itu gimana dah? Dia kayak semacam bersalah gitu atas kematian kaisar sebelumnya atau gimana? 呪いか。 Hmm, そんな風に思っても仕方ないのかもしれない。 ya. 先の帝について正直いい話は聞いたこ Oh, とがない。 enggak ada hal baik. 愚帝、バカ殿、 Oh, 女帝の傀儡。皇宮内で一番有名なのはロリコンだろうか。 Oh. 政略結婚や借金の方に幼い妻をめとることはある。 Mhm. 先帝は妙齢の女官が数多くいる中で、 Dia 一 pilih mana 番 anak kecil 幼 ya? い娘にばかり手を出していた。 Uh-huh. 皇太后様の腹には傷がある。 Ya. 今の帝を出産される際、まだ体が育ちきっていなかった皇太后様は、腹を Oh. 切るしかなかったのだ。 Oh, berarti dia pun そして dipilih ini その ya. 出産を手伝うために、わざわざ宦官にさせられたのが不幸な Hmm, 我が bapaknya 親父、ルオ itulah. ーメンだ。そんな犠牲を払ったためか、元帝は Mhm. 元気に育ち、皇太后様はその後、王帝を出産した。 Pangeran lainnya. 王帝の yang mana 年 itu 齢は adalah si 確 Jinsi か私の一つ上。出産した時の皇太后様は、みそじ前。 Mhm. とうに少女とは言えない年齢だ。となると、王帝は本当に先帝の子 Apakah な pangeran の itu か。 beneran anak kaisar sebelumnya? うわ、こんなこと口にしたら打ち首にされかねない。 Oke. 玉葉様、こちらへ茶会まで Berarti まだ episode 時間 kali が ini ありま lebih す ke ので、 berpusat お休 ke みになってください。 prolog kayak apa kayak pengantar gitu ke kasusnya si ibu surinya kayaknya. 玉葉様は妊娠初期の眠くなりやすい症状が続いている。皇太后様どういうおつもりかしら。高級の外でお茶会だなんて。高級の外と言っても内廷よ。主上様のお住まいじゃない。だから余計緊張するの。普段入らないようなとこよ。玉葉様が妊娠してるのは皇太后様もご存知なのに。 Berarti ada masuknya kali atau gimana? 確かにね。 Oh. 玉葉様の妊娠は公然の秘密だが、 Tapi yang lainnya tahu 面と向 harusnya. かっての茶会であれば、あからさまな探りを入れられることもある。 Mhm. ただ、リファ妃はあえて自分に飛び火するような質問はしないだろう。それに、もともと気ぐらいの高いリファ妃は、相手を貶めることはしない。 Iya, betul. 玉葉様としても、より血統の尊いリファ妃と喧嘩するのは賢い選択ではない。Mhm. リーシュ妃が言うとすれば、次女にそそのかされた場合だが、 Iya. 元毒味役の次女頭が出しゃばるとは思えない。 Bisa dipercaya ini kepalanya. あると Kepala すれば plannya.、ローラン妃。 Ini nih, 服 satu 装 ini が nih. 派手なこと Masih 以 belum 外 terlalu 不 banyak 思議な informasi ほ kita ど tahu 噂 soal が dia. 回ってこない。マオマオ、ちょっといい？ Pam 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 pam. はい、何でしょうか。 Apa tuh? 今日の毒味は私がするわ。 Oke. そういう流れってわかるわね。 Terus dia ngapain? わかりました。 Oh, 皇 oke. 太后様が用意した席では毒味役をつけない。ということで、信頼していることを示すってことか。 Oh, I それ see. であなただけど、 Kenapa 皇 tuh? 太后様が手伝いに貸してほしいそうよ。 Ya. また何か問題を持ち込まれているの？私は先の帝に呪いをかけたのかしら。 Apa tuh jawabannya mau? できればもっと違う場所で話をしたいわ。 別にいいわ。どうせ言えないことでしょうから。タクジ。 Tapi 玉葉様を裏切るような真似はしないでちょうだい。 aman bos. Aman bos. ホニャン様を敵に回したくはありません。Oke. ならいいわ。私もマオマオとはいい関係でいたいもの。
Takut dikit, takut dikit. 本ニャン様。やはり玉葉様の事情が知らなだけある。皇太后様の用事と言ったら呪いの剣だよな。今の高級ができる前は、ここが高級として機能していました。Oh, dulunya ini. そうなんで I すか。 see. Bersih ya? 人の気配 Tak は ada ないが、 tanda-tanda orang? 塵一つないほど掃除は行き届いている。先へは入れません。 こ Oke. の先は掃除のものも入室を許可されておりません Oh, ので。 oke. Tahap bersih-bersihnya pun dilarang masuk ke sini loh. Oke. なんだこの匂い。この部屋は。 Nggak pernah dibersihin? 先の先の帝の時代、 Mm-mm. 女官から下級の妃になった方が住んでいた場所です。 女帝と呼ばれた方の部屋であり、選定が育まれた場所でもあり、見まかられた場所でもあります。 Oh, oke. 場所を変えましょう。 Ada semacam cairan kimia atau mungkin cat tuh di bawah tuh. Oke. Mana? Musik misteri. 選定と女帝と呼ばれた母君は、 Mhm. あの部屋にこもることが多くなりました。 Aha. 思い出にすがるように入り浸り、選定は気が弱っていたのか、女帝の死後、後を追うようにあの部屋で息を引き取りました。失礼ですが、お若かったわけではありませんよね。天寿を全うされたと言ってもいいお年でした。ではなぜ皇太后様は呪いだと。呪いなどないと私も申し上げました。 Ya. しかし安氏様は、私が呪ったの。いなくなればいいと、ずっとずっと愛よのごとく思っていたわ。Atau ibu istrinya 何 punya か呪いがかかったという enggak 根 sih 拠はあるので harusnya. すか。 Kayak dua kepribadian gitu kan nggak mungkin ya harusnya. 玉抜けされた選定のお体は1年間霊廟にて安置されます。 Ya. 翌年、主上と安氏様は選定を埋葬するため、ご遺体をご覧になったのですが、 Apa yang terjadi? ご遺体は亡くなられた時とほぼ同じ姿で Oh, 残ってい nggak た ada のです perubahan ya. Kayak di apa つ sih まり namanya? 腐ってなかっ Ya たとい belum うこ membusuk. と Apa で sih すか。 namanya? ええ Kalau di kita 同 aku 時期に lupa 亡く namanya なら sih. れた女帝はとても口には出せないお姿になっていたというのに、 Dimumikan. Apa sih bahasa ininya それ anjir? で安氏様はご自身が選定に呪いをかけたと。はい Aha. なるほどね。霊廟は夏でも涼しいが、遺体は氷漬けにでもしない限り、いや放置すれば腐って虫が湧き、干からびる。 Iya. そうならなかったというのは確かに異常だ。人は皆土に帰る。 Ya semuanya bakal kembali 天 ke 井人 tanah も hari 農 sih. 民も同じだ。 Semuanya. 生まれた立場が違っても、それだけは平等なのだ。 Benar. あの胸は取り壊されます。 Hah? そ Sayap れまでに istana? 調べてもらいたいのです。 Sayap わかり istana? ました。 Hmm. ただし、一つお願いがあります。 Oke. お願い？ Apa tuh? Permintaan apa itu? Habis. Dan ya oke lah teman-teman, untuk episode kali ini mungkin sampai di situ dulu. Seperti kita lihat di episode kali ini, episodenya lebih ke pembukaan dari kasus-kasus baru. Dia kayak numpuk-numpuk beberapa pondasi buat dijadiin kasus untuk diselesaikan gitu kan. Dimana kita lihat tadi si mau dikenalin sama si ibu surinya, dan kata ibu surinya gitu, apakah dia mengutuk kaisar lama gitu kan. Dan seperti yang kita lihat, karena hal itu juga sih mau kayak mulai ngulik, mulai mencari tahu gitu kan terkait dengan masalah ini. Dan tadi di bagian akhir kita lihat kayak si mau punya sebuah permintaan gitu. Mungkin kayaknya ya itu semacam permintaan buat nyelesain salah satu faktor dari masalah yang mereka alami gitu, atau kasus yang mau mereka selesaikan gitu. Dan ya sejauh ini informasi yang didapat sih cuman itu ya, dimana si ibu surinya gitu yang kayak merasa tertekan karena katanya dia ngutuk si kaisar sebelumnya. Dia bilang kan dia kayak si kaisar sebelumnya itu dia pengen dia menghilang gitu kan. Dan benar-benar terjadi, dia is dead gitu. Dan seperti yang kita lihat tadi di bagian dijelasin juga bahwa ketika si jasadnya itu dimumikan gitu kan, apa ditaruh gitu, dia tidak membusuk. Apakah itu dimumikan atau dikasih semacam bahan kimia buat dia supaya nggak mengering gitu kan. Dan juga di bagian kamar tadi tuh agak sedikit menarik gitu, dimana di kamarnya itu kayak berantakan, nggak pernah dibersihkan, plus ada semacam entah itu di lantainya warna kah, ataukah itu semacam cat kah, ataukah itu semacam bahan kimia gitu. Soalnya kayak ada semacam noda di itu kan di lantainya. Dan kita
bakal lihat kayaknya di episode berikutnya. Dan ya, oke lah teman-teman, untuk episode kali ini mungkin sampai di situ dulu. Jika teman-teman suka dengan reaction seperti ini, silahkan teman-teman like, komen, dan subscribe, karena dengan teman-teman aku jadi makin semangat untuk buat konten-konten yang lainnya. Dan juga kalau misalnya teman-teman pengen bantu, pengen support, silahkan teman-teman join ke Patreonnya. Itu pun sekaligus juga buat ngelihat video-video yang tanpa filter dan juga tanpa dipotong-potong. Dan ya, oke lah teman-teman, terima kasih banyak bagi teman-teman yang udah menonton, dan sampai jumpa di next video berikutnya. Bye bye.